No ja však hižo pajach, zo som sa v Kočebuzu narodil, ale odros w Ochozy. Nasza wieska tedy nie jest so jara rozeznawała od tych drugich, ale ona byše tedy sobuta największa wieś na sieverje od Kočebuza. Myślę, że jenoś Janšojce bych jeszcze troszkę więcej, albo też nic. To ja dżęca nie może ja sobie tak dokładnie rzec. Ale wtedy mieliśmy relatywnie wielką liczbę obydlarstwa. Zabiera, ja tam była to już wszędzie na naszych wioskach, ratarstwo gotowe. W wszystkich możnych wariantach, a to som ja też kaž hulc, albo jako hulc sobu doživił. Ja meniach, som se narodil 9 drbiše nan do wojny. Ja bych najstarší, choć również nasze ratarstwo nie byše wielkie, ale pomać byše stajne nešto mamie, albo mačeri. A to som też činil. Što jene hač to byše netko najprije te mniejsze dzieła na dworje, w zarodzie a tak dalej, gdyż szło jenoś o obkupowanie a tak dalej, ale też bierny iżo kopać, my mieliśmy zade wulku zarodu zade doma, tamśmy też bierny mieli, też te kopać, sme iżo czynili, a derbili zapoczeć. Gdy som to później, my to może nie tam przydać, na polu ze tymi żonskimi sobu czynić, ja żenie nie jestem z tymi sobą przyszedł. Potem som te kosze wysypał, to mi podastało. Tak śmiesznie, kaž te su kopali, to je niemożne. Tam się stajnie sodziło katodzie. Ja som stajnie zade widzą, potem mi to započało mierzać, pa kunst ja to ja nie czynił. Gdy się pan nan z wojny przyszedł, však som też jemu pomáhal, on mi to pokazał, sme žito a voz a to sami sykli. Ja som myslel, že ja to dženca też jeszcze môžu, on je taká štravu, ale što je žene zabil nesem. Gdy sme tam byli na końcu tedy junu, to by się niže 6-47 nekak v tom času. Pa je še nan kemni nolči, netko džeme kokata vapač. Ja zađivane na njego polelah, ne vježal što mam s tim započeć. To sam podakle požišao šitko sobu krenuo, kada to je. To je bilo vašnja, ne? To je kuži nedom vježal. Gdy su też rano szli na polu, pa je no dženca džeme ještě kokota vapač, to reka, my byśmy to dženca, zo dženca ještě dočiníme šitko.